Anv ar Menez Uhel-se e-kichen ar Menez Uhel ar vro eo Ar Wyddfa. Ar Wyddfa. Ar Wyddfa. Ar Wyddfa. Ar Wyddfa. Ar Wyddfa. Ar... Pezh a dal? Ar bez. Ya, ar bez. Ar bez pe kentoc'h. Ah. Ur berniad mein pe kere pe lakaet war an den marv. War c'horre. Ha setu pezh a dal ur wyddfa eo ar bernad mein-se pe lakaet war c'horre ur bez. Mar peus c'hoant. Gwechall-gozh e oan evel-just. Ha gwechall-gozh e Bro-Gembre e oa ur bern rouaned vihan. Hag a soñje dezho e oant rouaned vras ha pouezus. Ha bevañ daoust ar seurt-se e chom e hanternoz ar vro, anvet Neunia ha Pepia. Hag an daou-se e oa gwarezus spontus an eil deus egile. Hag ur wech e oan e pourmen asambles da noz war ar maez. Ha Neunio da lâr sell 'ta na brav ha bras eo ma fark. Hag egile da lâr ho park. Ho park? Emañ ho park neuze. Peur an oabl a-us demañ? An oabl n'eo ket brav hein, ma fark din-me. Hag egile 'lâr pas sell 'ta pegen niverus eo ma deñved din-me a zo peur e-barzh ho park. Ho teñved? Peseurt deñved? N'emañ ket. Ar stered, ar stered, hag al loar o vez anezho. Ha setu e oa egile en e fulor hag a lâre O tavet deoc'h, ne bourrin ket mui e-barzh ma fark. Hag egile 'lâre hag e rin. Ne rin ket! Yaou e rin! Nann ne rin ket! Ha setu ar reuz etre an daou istrogell-se. A-barzh pell e oa brezel 'ba hanternoz Bro-Gembre. Ba d'ar mare-se e oa e chom e-kichen e-barzh ar maner amañ ur pikol mell roñfl divent anvet Ritsa-Gaour. Ritsa-Gaour. Ha iskis-se bremañ e Bro-Gembre, Ritsa zo evit gwir anv ur plac'h. Ritsa. Met d'ar mare-se e oa ket. Peogwir ar roñfl-se e oa ket, oa ket maouez. Blevek ha bras. Ritsa Gaour. Ha Ritsa Gaour, ar roñfl-se 'ba ar maner-mañ oa ket gouest da gousket gant trouz ar brezel-se. Ha setu aet eo da bak an daou roue-se, sklako pennoù o fennoù asambles e-giz-se, ha troc'het eo o barvoù. Ha gant ar barvoù-se 'na graet ur seurt kabig evit lak war e zivskoaz. Met tout ar oaned vihan all 'ba Bro-Gembre 'doa klevet an dra. Ha 'noa klevet peseurt disenor 'oa bet graet da neuniañ ha pipiañ. Hag ar re-se da zivizout mont d'ober ur gentel d'ar roñfl-se. Ha deuet int tout asambles ha tout o armeoù ganto da lazhañ ar roñfl. Met ar roñfl ivez 'noa un arme. Hag ar roñfl a zo bet trec'h evit adaour. Ha setu ar roñfl a lak Ar rouaned vihan all, 28, deus outo, 28, da dorchiñ o barvoù evitañ d'ober ur seurt mantell vrav deus e sin betek e dreid. Setu goude-se e oa aet un tamm re a lorc'h ennañ. Lorc'h. Rita. Rita Gaour, ya. Deuet eo un tamm re fier, fier hardi. Ha kaset 'noa e gannad, penaos a se, courrier, messager, kannad. Messager. Messager. Kaset 'noa e messager betek kastell ar penn roue Arzhur. Da lâret eo troc'hiñ ha kas anezhañ dezhañ. Ha trapenn o doa tout an dud doujañs bras deus ar roue Arzhur e lâr ar roñse e vije lakaet e varv dezhañ e-barzh ul lec'h anat-tre, ur seurt goukoug a vanke ma peus c'hoant. Barv ar roue Arzhur vije amañ. Ma ne felle ket da Arzhur ober mod-se e vije dav ober an dual. Dual da lâret emgann etre daou. An emgann etre ar roue Arzhur hag ar roñfl. Arzhur oa aet en e fulor hag aet eo diouzhtu gant e arme da glask ar roñfl-se, da bak anezhañ ha da lâr anezhañ. Pezh 'neus graet, buan hag aes. Ha setu korf ar roñfl oa bet lakaet da c'hourvez war ur maen bras e-kichen. Ha tout e soudarded en ur dremen da lakaat ur garreg war-c'horre ha setu penn ar fin oa bet goloet e gorf gant tout ar mein-se. Ha setu ur wezh war ar menez bras-se, setu penaos eo deuet da vezañ ar menez bras. Ur wezh war e anv, tu sais. Setu ar gontadenn.